sa Commission on Election Naga nag-rollback sa presyo kang produktong petrolyo liwat nag-epekto ngunya na aldaw. SUV asin bus nagsalpukan sa Huban Sorsogon, duwa subot ang gadan, siyam ang irido. Team Can Bicol sa National Prisaa 2026 sa Bacolod City, amay nagkamadanin bulawan na medalya. Uya ang mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Ja, Mike Angeles. Mga nagpaparehistro sa COMELEC para sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa bulan ka Nobyembre, kadikit sa nangunya na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Mayong dakol na nagpaparehistro ngunyan sa opisina kang Commission on Election sa siyudad kang Naga. Ini maski may anom na aldaw na lang ang natatada antes ang pagtatapos kang pagrehistro kang Commission on Election para sa mga maboto sa barangay asin Sangguniang Kabataan election sa Nobyembre 2 ngunyan na taon. Dakulang pagtubod ni Attorney Mike Julia, Election Officer kang COMELEC Naga, nakadaklan sa mga taga-Naga ang nakapagparehistro na durante kang sila magkondusir ng Special Satellite Registration. Gabos na 27 barangay kang Naga ang nalibot-subot kang COMELEC. Ayun po, hanggang may 18 na po nga isa sa tuyang voter registration, perang aldaw na lang po. Sa ngunyan, dikit po nagpaparehistro. Hindi ko lang alam kung sa matatandang mga perang aldaw na last days of registration kung magdagsa ba. Pero sana dahil naman magdakol. Nalibot mi naman po ang 27 ang barangay sa Naga City. Tapos nagkandak mga special satellite registration. Sa ngunyan, aabuton sa 8,000 ang nairehistro kang COMELEC Naga pon kang October 2025 kamagpoon ang voters registration bilang preparasyon sa BSKE election sa nasabing bilang 70% tigdi ang nag-iedad 15 hasta 30 anyos na kabali sa youth sector basado sa SK Reform Law. More or less po 8,000 plus na 8,000 plus na po ang itong naiparehistro magpon po sa kambulan ning Oktubre. So, ini 8,000 salak-salak na? Po, combine na po yan. Siguro mga 70% ito nag-iedad 15 to 30 years old. Iyan itong youth sector. Pag sinabi tabaga duman sa Expanded Reform Law, SK Reform Law, pag sinabi tang SK, nag-iedad 15 to 30 years old po yan. 15 to 30. Mientras tanto, maski kadikit ang nagpaparehistro ngunya na aldaw, pinagaandaman manggiraray kang COMELEC ang last day kang voters registration na baka liwat magruso si mga malamag na magparehistro. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tubod si Attorney Mike Julia, Election Officer kan COMELEC Naga, na mayo ng mangyayaring extension kan voters registration na matapos ngunya na Lunes, petsa 18. Susug kay Attorney Julia, isusunod na ninda ang pagpreparar kan listahan kan mga botante, ma-clustering nin mga presinto asin dedeterminaran kung pirang maestra ang liwat kukuanon bilang katuwang sa barangay eleksyon. Isusunod naman digdi ang calendar of activities siring kan pag-file kan certificate of candidacy asin ang pangangampanya antes ang pirilian. Po kita kaya ng extension. Siyempre, ipapainalize na po si listahan ka mga botante. Ma-clustering of present na kita. Present ang ma-function sa election. Perang teacher ang sa itong i-hire. Perang balot ang imprenta kang COMELEC. Yan. Ito po, dapat ma-finalize na po ang list of voter. Tapos po may calendar of activities na kita. September 28 hanggang October 5, filing of COC na yan. Tapos ang kampanya sa October 22 hanggang 31. Tapos siyempre election November 2, 2026. Kaya po tuloy-tuloy na po ang sa tuyang preparation para sa November 2, 2026 barangay SK election. Sa kasumpay na bareta, COMELEC Naga siniguro na magiging malinig ang voters list ngunya na barangay asin Sangguniang Kabataan eleksyon. Nagbabalik si Melvin Machado.
Kada minaabot ang eleksyon sa Pilipinas, may mga problema nagluluwas urog na sa listahan ka mga botohan, partikularmente sa listahan ka mga botante. Sa paabuto na barangay asin sangguniang kabataan eleksyon, siniguro ni Attorney Mike Julia, election officer kang Comelec Naga, na magiging malinig subot ang listahan ka mga botante sa syudad. Apara kang election registration board hearing, ipapasunod ban subuot kang Comelec ang inaapon na cleansing. Digdi tatanggalon si mga botante na daina nakapagboto nin duwang sunod na eleksyon, mga nagadan asin nagtransfer nin rehistro. Iyo po, pwera po palang kang pag-approve ta kang kang mga nagparehistro, igaw man kitang cleansing po ang katong list of voter ta. Siyempre, inot nag-deactivate kita katong failed to vote twice, doon best na nagparehistro, ay nagboto, pig-deactivate na to, more or less 9,000 ito. Kang January RB ta to pig-deactivate 9,000. Tapos, syempre sa mga disease, sa mga gadana, pighalitan na yan. Every month na ito ang local cyber register ng list of disease sa Toya. Tapos po, syempre, ito mga transfer outside Naga City. Ibig sabihin kaya, dating nakaresto sa Naga, naglipat na po sa ibang lugar, pighalitan na yan. Pag-receive kang notice sa ibang Comelec office na siya naglipat na sa ibang Comelec office, ibang munisipyo syudad, pigdi-delete na yan. During ERB man yan, cleansing na yan. Kaya approval and disapproval of registrant. Kasumpay kaini nakatalaan man gibon sa enot na semana kang bulanin Hunyo ang huring election registration board hearing. Ini sa mga nagparehistro kang bulanin Abril hasta amay na parte kang bulanin Mayo. Ayun po, dikitan lang mga kang ERB nga ni tulo man lang sina disapprove ta dahil may dati na sa mga record. Majority po approve man po. Maamang kitang opposition tabago ang ERB hearing na furnish kita sa political parties ning list ka mga applicants registrant para kung may opposition sinda as to qualification ka mga nagpaparehistro, pwede daw ma-question. Pero so far maamang po kitang na-receive na opposition kaya po approve na po si mga nagparehistro sa bulan kang Oktubre hanggang Marso. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, kung kasuudma Mayo 11, 0.60 centavos lang ang ibinaba sa kada litro kan diesel, ngunyan liwat na nag-rollback ng 9.57 pesos sa litro kaini. Sa kerosene nag-rollback man in 13.30 per liter, harayong-harayo sa 2.20 pesos na ibinawas kasuudma. Mantang ang gasolina balik taas nin 0.47 centavos ngunyan aldaw matapos ang 1.20 pesos na rollback kasuudma. Basado sa presyo kan mga gas station digdi sa syudad ning Naga, ang diesel nagaabot na sa nangunyan ni 78.70 hasta 90.80 pesos ang litro. Mantang ang gasolina nagpapakol sa 83.20 hanggang 95.80 pesos ang kada litro. Bako naman subot bago sa sektor kan transportasyon ang pabago-bagong presyo kan kada litro kan gasolina asin diesel. Sa iba pang bareta, sa pagbisita kasudma ni Napolcom Commissioner Rafael Vicente Calinisan sa Naga City Police Office, kinaulay kaini ang mga personahe kan NCPO asin sinabi kan opisyal ang saeng pagmakulog sa mga pulis, urog na ta dati man nasa serbisyo ang saeng mga magurang. Napag-ulayan man sa conference ang manungod sa crime incident sa syudad. Segun kay Police Captain Daisy Angeles, pag-umaw ang naresibi kang Naga City Police Office kasuudma sa pagbisita ni Napolcom Commissioner Calinisan. Antes nagpasiring sa syudad ning Naga si Calinisan, enot na kaining binisita ang Camarines Police Provincial Office sa parehong katuyuhan. Kinaulay nga nagkaigwaning talk to personnel, pinahayag niya man ang sa iyang simpatya or sa iyang kung gaano siya makipulis, sabi niya. Makipulis siya dahil ang sa iyang mga magurang isaro din na pulis. So, nahiling taman na kung gaano siya kasupportive sa mga kapulisan. Actually, mayo man siyang nasa nasabing comment, more on praises nga ni, kumbaga ang nangyari. So, and pagpapasalamat ang sa iyang tinausas sa Naga City Police Office. Bago siya nagdigdi sa Naga, nainot siyang nagduman sa
Camarines Sur Police Provincial Office na kung saan same lang din ang nangyari sa INTA. Nagkaigwa din ng talk to personnel, nagkaigwa ng simple briefing and conference para ma-orient si ang satuyang commissioner ang inot si area kung ang area kung ang Naga City or ang Camarines Sur, ang crime incident di yun nangyayari and so orientation, briefing. Sa samuyang pagbabalik, salpukan ng SUV as in bus sa Huban, Sorsogon, 2 subot ang gadana, siyam ang irido. Yan as in iba pang nangenot na mga bareta, digilang sa GNN TV 48 Naga, News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive, from our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts. We cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus? Digital transformation is not just about adopting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung.
By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future. You leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, nabigla si Vice Mayor Gabby Bordado sa naging bilang kan mga kongresista na nagpabora sa impeachment kontra kay Vice Presidente Sara Duterte. Durante kan siya pa congressman as nagtulod ng impeachment, may 250 na congressman subot ang nagpabor digdi. Alagad ngunya na taon, uminabot sa 257 ang nagboto para sa impeachment sa Vice Presidente. Katong panahon mi kaya, dahil ako kaya baga, I signed the 3rd impeachment case. Tulubaga ang inot na piglaog, kundi ang inapruban si ik-4, nagarupig sararo na tong first 3, inapruban ito kang 215 congressmen. Kabali na po ako duman, apuera pa katong pag-endorse ko kang 3rd impeachment case na pig-file po kang 11 mga padi. Siguro mo niyan, malinaw kay bagang maray si nangyari sa Committee on Justice na pinapamayawan po ni Congresswoman Jervil Luistro. Talagang sinunod ninda si mga rules and procedures na pigtao kang Supreme Court. Nangalas nga na ko ta ang Supreme Court nakiaram na sa dalagang kang impeachment case. Naglaog kay baga, taas kay baga sa Supreme Court asi nag-issue ning mga panibagong rules and procedures ang Supreme Court na dapat sundon kan Kongreso sa mga impeachment cases. Mientras tanto, positibo ang pagtubod ni Vice Mayor Gabby Bordado na magigibuhan panin paagi na mapalangkaw ang growth rate kan Bicol. Urog na tayaon man subot sa Regional Development Council si Mayor Leni Robredo. Tubod man ang Vice Alcalde na dapat magkasararo sa paagi kan mga programang pinag-implementar sa paagi kang nasabing konseho. Medyo nakubaran naman ako atong 0.5% si growth rate kang Bicol. Di ko na aram paano nangyari ito. Alagad ako sa pagiling ko kaya tayo na pataason si Mayor Leni Robredo baga yaon sa Regional Development Council and magigibuan inining paagi tanganing matawanan ning solusyon ang problemang iniyo. Tabako niyong suba-suba 0.5% na growth rate naapektan kayong maray ang Bicol kang sunod-sunod na mga kalamidad.
Sa police report, nagpahayag nin pagmundo ang ibang opisyal kang Naga City Police Office matapos magluwas ang impormasyon na pwedeng magkaigwaning bagong City Director ang Naga City Police Office. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Namumundo ngunyan ang Naga City Police Office sa posibleng paglipat sa ibang destino ni City Director Police Colonel Gilbert Fariñas. Alagad sa ibong nalado, maugmaan PNP Naga hulit ta makakatabang subuot ini para sa posibleng promotion ni Police Colonel Fariñas. Sigod sa Naga City Police Office, dainaman bago ang reassignment o paglipat pwesto sa PNP. Orog na taparte ini kan administrative prerogative kang organisasyon. Kung magkaigwamanin bagong City Director ang NCPO, mantinidong committed ang kapulisan kang Naga sa indang sinumpaang trabaho, sabi ni Police Captain Daisy Angeles. Siyempre, ang Naga City Police Office remain pa din sa pagiging committed sa samuyang trabaho. Although may bagong pamumuno kung sakali, and magiging dedicated pa din kita sa trabaho. Inaasahan man kang NCPO na mapasunod din mga bagong direktiba ang City Director na posibleng magribay kay Police Colonel Fariñas. Sabi pa ni Police Captain Daisy Angeles, daiman madidipisilan o magkakaproblema ang mga pulis sa Naga na mag-adjust in kaso magkaigwaning bagong liderato. Hulit na nakahanda man ini na magsunod sa kasubuan ken PNP. Siyempre, inot na inot, ang inot kang aasahan ligiyo is since bago ang pamayo or bago ang mamumuno, so bagong mga directives ang sa iyang ipapatupad para sa ipagkagayon kang organization. Ang mga kapulisan ta is kumbaga flexible naman kita. So, kung ano itong pinapasunod, ito ang susunodon ka. So, adjustable ang pulis. Kaya wala mayong problema sa satuyang mga kapulisan pagkabot sa kung may bago or kung dati man yan. So, ang satuyang kapulisan is nagsusunod. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa iba pang police report, murder case na mayong piyansang pinagrekomendar ang korte ang inatubang na kaso kan naarestong sospek na si alias Rick, na residente kan Palanas, Masbate kan nakalis na aldaw. Pinanginotan kan mga personahe kan 2nd Provincial Mobile Force Company, kay bahan ang Kataingan Municipal Police Station as in Provincial Intelligence Unit ang pag-aresto sa nasabing sospek na subot rank number 2 Regional Most Wanted Person. Pinag-turnover man ang nasabing persona sa Regional Intelligence Unit 5 Masbate Provincial Intelligence Team para sa documentation. Sa iba pang police report, 2 subuot ang pinagbawian ng buhay sa nangyaring salpukan kan SUV as in bus sa Barangay Rangas, Huban, Sorsogon, Kasudma. Irido as in critical subuot ang kamugtakan kan siyam na pasahero kan SUV na tulos man pinagdara sa Erosin District Hospital as in inilipat sa Sorsogon Provincial Hospital. Mahiling man sa dashcam na naglaog ang SUV sa linya kan bus kung kaya nagka-head-on collision ang duwang bihikulo. Nakapagresponde man ang manlain-lain ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office as in PNP sa mass casualty incident. Liwat man ang apodan ang mga otoridada sa mga motorista na maging malikay sa pagmamaneho. Sa iba pang bareta, uminabot na sa 3.6 million pesos ang kantidad kantabang na naitao kan Department of Health Bicol sa mga pamilya na apektado kan padagos na pag-alboroto kan Bulkang Mayon duman sa Albay. Kabali na digdian man lain-lain na bulong, face masks, jerrycans, first aid as in hygiene kits, as in iba pang pangaipo kan mga residentes sa mga banwaan na apektado kan Bulkang Mayon. Matapos na ideklara ang Code White Alert status, pinag-activate man ang 24/7 Public Health Preparedness and Response Unit Operations Center. Nakadeploy man ang 67 na personnel as in DOH sa mga medical station as in evacuation centers. Sa iba pang bareta, 9th Infantry Division Philippine Army Press Corps Camarines Norte nag-sponsor ng libreng turi sa mga kaakian sa nasabing probinsya. Ang detalye sa report ni Juan Carlos Aguirre. Pirang semana makalihis na ma-reorganize ang 9th Infantry Spear Division Press Corps Camarines Norte Chapter, tulos na naglansar nin programa ang grupo sa banwaan nin Paracale.
Sa pakikipagtabangan sa PNP Health Service kan Camarines Norte Police Provincial Office, 42nd Infantry Battalion as in 902nd Brigade kan 9ID Philippine Army, Youth for Peace Movement Siringman kan RHU as in Local Government Unit kan Barangay Palanasan nasabing Banwaan, sarong free circumcision o tuli ang ginibo. Sa nasabing aktibidad, sobra sa sanggatos na jóvenes ang tinuri kan mga trained personnel kan 42IB, PNP nurses Siringman kan mga staff kan Paracale RHU. Tinawan man sindan in bulong as in hygiene kits kasabay kan libreng paggupit. Mientras tanto, sinabi ni Dr. Bill Wilfred Peralta, Municipal Health Officer kan Paracale, na importante ang aktibidad na ini. Urog nata malinig ang ginigibong operasyon, asin nagigiyahan pa ang mga pasyente sa tamang wound management. Pag may mga ganitong activity po, at least na-sure talaga namin na tama po yung procedure, sterile yung ginagawa natin technique. So yung mga complication po talaga, nababawasan natin. So hindi na rin po pupunta pa sa center. And nag-guide po talaga sila dun sa proper na pag-alaga dun sa sugat, paglilinis. Dakulang pasasalamat kan 42IB sa gabos na stakeholders kan programa na naging kasangkapan ninda sa pagtaon ng serbisyo sa mga jóvenes kan Paracale. Positibo si Captain Kim Carlo Garino na magkakaigwapan in kadakol na mga kolaborasyon sa paagi kan 9ID Press Corps. Nagpapasalamat ako sa partnership ng PNP, the LGU, especially the RHU and other stakeholders na nakasama natin ngayon dito sa Serbisyo Caravan ng 9 Infantry Division. Piglalauman ngunyan na daay matatapos tigdi ang programa kan Press Corps. Lalo na ta nakatalaan man na ilunsar ang kaparehong programa sa mga isla nin Calagwas sa Banwaan nin Vinsons. Para sa GNN TV 48 Naga, ini si Juan Carlos Aguirre, Newsbreak. Region 5 Naga College Foundation Team amay na nagpahiling ng magayo na performance sa pagpuon kan nagpapadagos sa National PSAA 2026 sa Bacolod City. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Yuji Nueva. Sa nakaaging duwang aldaw kan PSAA Games 2026, ang team kan Bicol Region nagtuutulos ng magay na laban sa iba't ibang sports event. Kada sports events, ipinapahiling kan mga Oragon ang sendang makusog na persa laban sa ibang rehiyon. Nakapagrehistro na nin kapangganahan ang nagkapirang team kan Region 5 sa basketball women, volleyball girls, volleyball boys, volleyball men as in beach volleyball women category. Nakaguno naman nin mga medal ang Team Bicol sa sports sa sepak takraw na may 12 golds, 5 silver. Sa weightlifting na igwang 12 gold medals sa junior boys category. Karate do na nakaguno ng 4 gold, 2 silver as in 7 na bronze medals. Pinakaenod na nagtaon ng onras sa eskwelahan as in bulawan ng medalya sa bilog na Bicol ang NCF Karate do team. Kan nakaaging Domingo si Frank Benedict Salcedo. Simbolo siya para sa mga atletang Bicolano na magkaigwang kusog nin buot as in pagtubod sa saindang mga sadiri. Pag magsusuko, lalaban ng palagi, Region 5. Sa partial results, ang Youth Division igwa ng 12 golds, 10 silver as in 17 bronze na may total na 39 medals. Sa Seniors Division, igwa ng 2 golds, 4 silvers as in 9 bronze na may total na 15 medals. Antabayanan ang mga mainit na patiribayan kan delegasyon kan Region 5 sa iba't ibang rehiyon para makuha ang mga kapangganahan. Halidigdi sa Bacolod City, Negros Occidental, kaibahan ng GNN TV 48 Naga para sa National PSAA 2026 Special Coverage, Eugene Nueva, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV 48 Naga News and Bico Affairs. Dai malingon i-follow at sa moing official Facebook page, GNN TV 48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisado ng minut at sinapapanahon. Hit ang subscribe button sa moing official YouTube channel, GNN TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta as in istoryang Bida and Bicolano. Ako po si Ja, Micah Angeles, as in inian GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Tanga
natin diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng dalawang klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry-ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today.